Ininspeksyon ng Mayor Vilma Caluwag, ing tatalakad ang Cayabe Infirmary at City of San Fernando People's Hospital, inyang January 12, Ketiking City Civic Center Compound, banglawan ng proseso na rin duang medical facility ng syudad. Cayabe ng Mayor Caluwag, City Engineer Anel David, king pa magbisita ka rin proyektong inumpisan, inyang September 2025. Agpangking alkalde maulagay ang Cayabe Infirmary, ang magpasikan, king kakayanan ng syudad at tanggap pasyente at magsilbiya namang training facility para kareng doktor ning City Health Office bilang pamagsadya king operasyon ning People's Hospital. Pabalo na mo namang Caluwag na target yang ibuklat ing Cayabe Infirmary king selebrasyon ning 25th cityhood anniversary ning San Fernando ngayong daratang February. Samantala, ing People's Hospital na italakad king siping ning infirmary, asahan niyang magpalawak pang lakwas king libreng serbisyong medikal para kareng Fernandino oras sa makumpleto iti. Pasalamat siyang alkalde kareng hanggang sinaup king proyekto at pasibayang dinikdik king pangako ning city government king people-centered development at accessible healthcare para kareng gana-gana. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang totoo king Balen, susuyo.